Haut mam Jacques Vandivinit vu PWC. Viru kuerzem huet de Statec nei Chifferen zum Entrepreneuriat zu Lëtzebuerg publizéiert. Wéi steet eist Land dann do? Dem Global Entrepreneurship Monitor no relativ gutt. Dës Etüd, bei där iwwer 2.000 Residenten am Alter vun 18 bis 64 Joer matgemaach hunn, weist dat den Entrepreneursgeescht an eisem Land weider ee vun deenen héchsten an Europa ass. Mat 9,2 Prozent si mer do och relativ stabil par rapport zu de Jore virdrun. Domat steet Lëtzebuerg besser do wéi d'Nopeschlänner Däitschland a Frankräich, déi bei 4,6 respektiv 5,3 Prozent leien, a läit esouguer iwwert der europäescher Moyenne vun 8,6 Prozent. Interessant ass dat Kanada mat bal 17 Prozent deen héchsten an Italien mat 4,4 Prozent deen déifsten Taux vun de 64 analyséierte Länner huet. Wat ass dann de Profil vun deene Leit, déi sech hei am Land selbststänneg maachen an eng Firma grënnen? Dacks sinn et d'Immigranten, déi méi Entrepreneursgeescht weisen. Der Etüd no hu sech 13 Prozent vun den Immigranten aus der éischter Generatioun, also ouni Lëtzebuerger Elteren, selbststänneg gemat, wougéint bei den Eenheemeschen, also mat zwee Lëtzebuerger Elteren, just 8 Prozent dëse Wee gewielt hunn. Lëtzebuerger Entrepreneure ginn éischter aus opportunistesche wéi wirtschaftleche Grënn selbststänneg. Just 10 Prozent maachen et, well se soss keng Beruffsalternativ hunn, e Chiffer, deen am Rescht vun Europa bei 21 Prozent läit. Dann ass den Entrepreneur awer och éischter männlech wéi weiblech, Knapps 11 Prozent vun de Männer maachen en eegene Betrib op, géint just 6 Prozent vun de Fraen. A wat sinn dann déi Haaptursaache firwat Leit sech net an den Entrepreneuriat woen? Eng grouss Brems schéngt d'Angscht ze versoen. Dat hunn ëmmerhin d'Hallschent vun de Leit an der Etüd uginn. Aner Ursaachen, déi ëfters ernimmt ginn, sinn de schlechten Accès zu Finanzementer an de Manktum un abordabele Bürosflächen. Och d'Educatioun spillt eng wichteg Roll. Der Etüd no géif an der Grondschoul an am Secondaire nach ëmmer net genuch ënnerholl ginn, fir den Entrepreneursgeescht ze fërderen. Och wann divers Initiativen, wéi déi vun de jonken Entrepreneure Lëtzebuerg an de Lycéeën d'Situatioun scho verbessert hunn. Lëtzebuerg ass en dynamescht Land wat Firmekreatiounen ugeet, mee wéi sech erausstellt, kënnen a mussen nach Efforte gemaach gi fir méi Leit fir den Entrepreneuriat ze begeeschteren.